Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya akan membahas mengenai laptop saya yang baru saja di-upgrade ke SSD. Ya, sedikit informasi. Apa itu SSD? Dikutip dari sumber Wikipedia. SSD singkatan dari Solid State Drive adalah media penyimpanan data yang menggunakan memori mantap atau memori tak gabar sebagai media dan tidak menggunakan piringan magnetis seperti hard disk konvensional. Berbeda dengan memori gabar, data yang tersimpan pada SSD tidak akan hilang meskipun daya listrik tidak ada. Nah, itulah sedikit cuplikan mengenai pengertian dari SSD menurut Wikipedia. Kalau menurut saya sih SSD ini performanya lebih unggul daripada menggunakan hard disk waktu boot pertama kali, dan kita bisa membuka beberapa aplikasi itu ngebut banget. Beneran, saya juga merasain sehari ini menggunakan SSD ya cukup lumayan. Dengan adanya SSD ini, laptop saya menjadi lebih ringan, lebih enteng, dan lebih enak digunakan saat membuka sebuah aplikasi. Saya contohkan di sini, saya mau membuka CorelDRAW. Langsung nih, biasanya kalau pakai hard disk tuh lama banget ya, bisa sampai 30 detik lah. Nah, ini cepat, kurang dari 10 detik langsung membuka Corelnya. Corel tersebut itu biasanya kalau punya saya sendiri laptop Lenovo berapa ini? Lenovo IdeaPad 320 dan AMD-nya A4, grafiknya AMD Radeon R3. Biasanya yang buka Corel sedikit lama, kurang lebih ya 30 menitan lagi baru bisa kebuka. Nah, ini udah kebuka ya, lumayan cukup cepat. Kalau membuka Adobe Photoshop bisa sih ya, loadingnya juga nih makin cepat ketimbang pakai hard disk. Performanya sedikit meningkat sih ya, bisa 10 kali lipatnya dari biasanya. Nih kan udah kebuka. Kita mau coba lagi pakai Premiere Pro. Di sini saya menggunakan Premiere 2015 yang kompatibel dengan perangkat saya, jadi ya masih rendah spek laptop saya ini. Makanya saya upgrade ke SSD yang mengorbankan slot DVD-nya dilepas dan harus diganti dengan CADI, yaitu perangkat untuk mentransfer SSD ke laptop kita. Kemarin sih biayanya sekitar berapa ya kalau di total? Itu SSD sekitar 282.000, kayaknya sekitar segitu, tambah CADI-nya itu 75.000. Jadi ya total ada, kalau dalam nota itu saya habis 450. Itu udah diinstal ulang sama counternya. Itu kalau Anda itu bisa menginstal ulang, memasang SSD-nya sendiri ya nggak bakal semahal itu. Palingan ya cuma modal SSD sama CADI-nya itu. CADI itu sendiri biasa didapat di counter elektronik ya, semisal kayak kalau di sini tuh EMIC Jogja, Jogjatronic ya, itu pusat-pusatnya IT Jogja, itu ya bisa dikunjungi untuk membeli SSD dan CADI-nya tersebut. Di sini saya menggunakan SSD berukuran nih 120 GB lebih sedikit lah. Ini saya partisi ke C. Nah, ini sisanya ini dulunya disk C, ini disk D, dan ini disk E. Nah, sekarang ada 4. Ini yang SSD, ini yang hard disknya. Ini partisi ketiga hard disk. Yang cukup lumayan sih. Nah, nih udah kebuka kan Premiere-nya. Ini sedikit tips saja, kalau mau membeli SSD itu memiliki umur ya sekitar 5 tahun lebih, dan Anda itu harus memikirkan matang-matang untuk menggunakan SSD ini. Nah, bagaimana sih tipsnya biar umur SSD itu nggak pendek banget? Kalau menurut saya sih, waktu penyimpanan atau waktu download, waktu keseharian kita itu screenshot terus main game, nah itu biasanya saya letakkan di
harddisk saja nih, kayak begini di harddisk D atau E. Kalau di C nanti kan memakan SSD-nya itu semakin sering. Nah, semakin sering itu malah mengurangi umur SSD-nya. Saya sarankan sih disimpan di harddisk saja di D atau E. Ini untuk game dan aplikasi lainnya yang kurang sangat penting. Kalau misal aplikasi editing seperti Premiere Pro, After Effects, kemudian Adobe Flash, itu bisa disimpan di SSD-nya saja. Itu lebih enak dan kecepatannya sih ya lumayan kenceng. Nah, ini format untuk membuka Premiere, buka Photoshop, membuka Corel. Mau buka GTA itu ya juga bisa sih, tapi ya nggak usah. Nah, SSD ini sangat terjangkau sekarang, semakin murah. Kata penjaga tokonya di sana itu dulunya yang 120 GB sekitar 285. Nah, sekarang itu cuma 182 kan ya, udah makin turun harganya. Jadi sekarang tahun ini tuh recommended banget untuk mengganti ke SSD, dari harddisk ke SSD. Nah, itu bisa didual penyimpanan dari HDD SSD, itu bisa jadi satu komponen di laptop. Ini khusus laptop ya, saya membahasnya itu laptop. Oke, informasi dari saya mengenai laptop Lenovo IdeaPad 320 AMD A4 ini bisa di upgrade ke SSD dan sampai sekarang saya masih menggunakannya, dan lumayan untuk performanya semakin meningkat. Bootingnya juga ya lumayan sih, cuma beberapa detik langsung muncul ke tampilan awal Windows. Nah, ini biasanya sih kalau udah diganti ke SSD akan menjadi dual boot. Yang pertama itu bootnya ke SSD, yang keduanya itu ke HDD. Nah, untuk tipsnya itu kalau saya kemarin saya format disk kayak ini kan, di sini kan kemarin disk C, sekarang berubah jadi disk D. Nah, kemarin tuh di sini ada banyak beberapa file dari sistem C-nya, terus saya format kayak format biasa. Nah, kalau cuma di format itu masih dual boot. Untuk menggantinya ke bootnya ke SSD bisa diklik ikon Windows plus R, nanti akan muncul run. Ketikan msconfig, oke, enter atau oke, langsung pilih boot. Di sini akan muncul dua ya, Windows 10 yang pertama dan Windows 10 yang kedua. Yang pertama itu SSD, yang kedua HDD. Nah, yang HDD itu bisa diklik, kemudian di delete, kemudian di apply, oke, nanti akan muncul dialog untuk merestart PC Anda. Dan sekian mengenai upgrade dari HDD ke SSD. Ini sedikit informasi saja pengalaman saya mengupgrade Lenovo IdeaPad 320. Sekian dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.